Hi, is Misha Christina, agus is Dornálaíocht le fear na hhéireann. Tá chun réinscoil na Dornálaíochta a cleachta le chéile. An bhfuil se bhréig? Sulan in for aclaigh dar bé caithfear taobh suas. Sa Dornálaíocht bíonn go leor brú ar na láimhe mar sin den cinnte ara thuairt den na ristaí ach go háirithe. Tá sé an-éasca gortú aáil munan inan tú taobh suas. Tá sé an-thachtaach fáisceán láimhe a caitheamh chun na láimhe a cosint. In nómh tá muid ag díriú isteach ar an thuach. Úsáid míad an thuach chun an cíle cuarc a cumad uainn. Is féidir leat na gá lámh úsáid den buile seo, an lámh dheis agus an lámh clé. Anois, fáil de heasamh. Ar dúis, caiithú na lámh a chur suas chun na aghaidh a cosint. Tá mí chun tasnú ón lámh dheis, tá tú chun croth sí a dhéanamh le de lámh, mar seo agus arás go dtí de aghaidh arís. An mo ag grá sí agus arás. Anois, tá mí chun dhéanamh leis an lámh clé, ó de aghaidh an mo ag grá sí agus arás. An mo ag grá sí agus arás. Is féidirling an thuach a dhéanamh lenar gá láimhe. Mar seo. Féacann sé mar seo ón taobh. Má sibh, anois, tá scill nuaigh le núsáid sa bhainge Dornálaíochta.